Abantu ase hayi hlalani phansi wethu akho nto indika ngathi yile nto yobana ndingasazi isitsonga. Yo, abantu ase I was listening to e-bail application kaShalishal. Niyamazi mos uCharlotte. uCharlotte ngulo yilawyer leyo bantu ase ibibhizinesi estates. I-fraud. Yaqonda nomyeni wakhe uGagasha. And as I was listening to that, at some point, the investigating officer was speaking Spade, ne? But then, so, be Spade, ne? Then the translator translated to English. Then the translator again, merely translated to Istonga. And then from the other side, same thing is going to happen. So when I say, because I cannot rely on the translator. Because the translators and his temp bonelo cool good translators good translators. So about translators zona abantu abaninzi, I'm not saying lower abantu ase ebenga translators zona, but I understand the frustration yam, but ke sifumene leyo sifumeneyo. So EIO is basically opposing bail, saying ntona ukubana uShalishal ebejumpa ama-fence xa kufuneke ezinikezele emapoliseni. Andisiqala kwabanje umyeni wajumpa ama-fence xa kufuneke ezinikezele emapoliseni wafunyana nzima. So kuloo nto ke ngoku uShalishal ikhona into ekroxisayo ngaye. Umnqwazi ka-investigating officer awuqini. And ke ngoku kuthiwa uShalishal lo ebekhe wathetha into ezifana nento zobana yabona if nikhe nandinike ibheyili niyazi into nokubana mna ndizazi 22nd Flora. Niyazi loo nto leyo because sana ilife yasejele ayo life endi-imagination leyo mna in my life. Ndaye esikolweni ndafunda law. So ningayicinga fancy bento nokubana nizandifaka emaplangeni. Kutsho uShalishal ngapha uGagasha umyeni wakhe kuye wonke luqalele enxushu. Kuthiwa kaloku uGagasha waya eMercedes, I think ePretoria. Ngabo wafika wabona imoto yabisithi imoto 1.6 million. Yayiqonda kuloo nto yoba imoto isithi 1.6 million, wathi yena ngamachamba wakhe bantasa wathi khupha yonke. Kwathi hayi bo uzayikhupha yonke cash. Wathi oh no wait. Khupha ikhadi lakhe lakwaCapitec. Athi limit yami imillion. Ukhupha 600k kanje. Yava bantasa babuza abantu bedealership into yobana hayi mfoka bawuyithatha imali engaka because sana kule economy ka-Cyril uyithatha imali engaka. Wathi ayifuni nina leyo. Funi nina xa ufuna imali apha eSouth Africa funeka uzazi into nokubana it's either uyayisebenzela imali okanye uyayiba. Akutsho mna abantu asekutsho uGagasha. It's just that anizuyiva because isitsonga, but ndi-translated. It's if ufuna imali up kule country, it's either uyayisebenzela kanzima ubile amandla kuthiwa ubile kwebunzi lakho okanye uyibe kutsho uGagasha. So ke ngoku bantase kuthiwa uGagasha ngoku akazukwazi unikwa ibheyili because aba bedealership abamkilileyo bantase. Ngoku uGagasha wayesapha wayephethe umkhonokati. Bathi abantu bedealership kwangalaa mini babezoyikisela nto yobana singabuzi ii-questions ezininzi because lo mfo angasibasa. Yaqonda? So kuthiwa ke uGagasha ungumntu owoyikekayo. Kuthiwa banga-intimidate nee-witnesses and kuthiwa uMashalishal ebeseqalile ufowuna. Nto yobana andisingumntu wefraud uMashalishal. So beqalile ufowuna nto yobana hayi man akho nto ndinonizama ngayo nto yoba kudrotshwe ezi charges. Akho nto sinoyithetha thetha akho nto tu esinoyithetha ngale nto. Kuthi uMashalishal bantase uGagasha shocked. Ndithi uqala wabanje uGagasha did you find out enathi nto ngibona iindlela zikaMashalishal zinjani. Find out enathi be-shocked phaa uGagasha ekhupha amehlo wenjenje. Nto ngibana nithi nto andithi bihlela apha ecaleni kwakhe uMashalishal accused number 1 Gagasha accused number 2 eleka kuthethwa phaa uGagasha hayi wena hayi uMashalishal ubheke phambili bantase ngafuna mistake jonge phambili wathi yes ndaze ndamtshata uDelilah, but oyena mntu uqalele enxushu nguGagasha bantase. And ke ngoku andithi abona inyama engenamhluzi
andide ndikufumana umhlozi because sana yonke le nto le yenzeka ngesitsonga and sana isitsonga ndisibamba manqapha manje sithi xa kuthethwa isipedi ndithi nakya phinde zimke phinde kuthethe yabo, but obviously intetho translator mna yabo, but ihamba kanjalo ke like case kaGagasha noMashalishali nguCharlotte, and then ngulo uyilawyer. Ndandikhe ndathi kwenye ividiyo yam apha ndathi uyibhenka, andithi ndava isitsonga mna mandazi ndacimba kuthiwa bhenka, ndava isitsonga mna hayi bantazi, isitsonga hayi siyandibetha shem. But nantso ke into eyenzekayo kwicase kaGagasha nowakwakhe.